Semini gomoro kimonene bwa skuru ya secondary ya St Francis Nyatieko yo gotoka imeye county ya Nyamira abere gakuru kuboria gotia survival kubwatirana na borokia asoko ene kyabuna skuru yo yabeire kego kina na bayo birengo by'ekisemi kosuka bosyo gokwana ni gobo igabinyiganirie serikali kwene kyabuna nkurigereriere amaganyo ye skuru yo asataire unani goba gwetira makongu ye kingencho au agati yabo okuborwa kwe laboratory okuborwa wechinyomba chobo chenu na boigo obokongu bwa macha skiriatere buna aborokiwa nigo bagucandika kegima cinga kicomurakera asoko genda kurigia amache ase chindoche koibisa sukuru ende yonsi gocimbo ciondo wense gukina support nyetakeire ya kifedha abaibuli baito tumatenga ogotaka no bonge goro siaito lakini rende twale kubaboria amangana fee payments moteme ni chinguru kabisa moto ekibese the right time egena ritora ikere kitarget chetu buna twatebanire bune ino butambe ngobalia mole nyumake pull up your socks egera tonyole chinguru jo kore gasi na bana baito andonse simole the youth toko basaba sechingia bintu nebinge robiro madawa ya kulevya na mangana mange gosasima kanisa gosasima nyachieni binteka birebyo mwerende korwase amatemu munaya. We need is our school bus because when we are traveling we will need our bus, and about water, we need water because sometimes when there is drought we suffer going to the river to fetch